Kwa 16 Munyonyo n'umunsi mwiza bibuka intwari zacu zatwitangiye reka mbere n'izikiriho. Umunsi kandi bibuka aho twasinya amasezerano y'uwaka intambara burundu. Iyo bavuze burundu mu byumve neza byarahetse. Kubeshi bavuga ngo ni burundu. Burundu arafasha. Uko nabivuze sumunsi ukuririra abagwe ku rugamba. Intwari ntiziririkwa ziribuka kugira amaranga mutima yazo akutsemo. Amaranga mutima yaranze basogukuru kuva igihugu kibaho subira inyuma kuva kuri ntare rushatsi ajya amaranga mutima yatumye intwari zihagarara neza bagahagararira igihugu bakakirwanira n'ubuzima bakabuheba. Ajya amaranga mutima niyo dukeneye gatuzamo cyo tatwibuka. Iyumvire nawe umeze ajya amaranga mutima kujemo nabinye n'ubuhagaze. Rero nico gituma dusaba kwibuke hanyuma yubake. Kwibuke mbega bajya abana b'i Burundi bitanze. Aba bana b'u Burundi bahevye amaguru bagaheba amaso bagaheba ibipande by'umubiri kugira tubatera iteka twokuri. Umusiri yo kuzirikana gusubiza agatima mpembero ukavuga uti ndi umuntu ndumurundi yasesi wa maraso. Turabi byukora rero tangura ugire babitubita kugira umwiherero we wawe muri wewe. Gira umwiherero urabe wewe uhagaze ukaraba mu mbavu abagukikuje ibyo ukora ukatera iteka bajya abantu ubundi bitana. Ni umunsi ukuzirikana reka tugende dushikane igihugu hamwe abantu Burundi barakire ko gishika. Abarundi berewe neza bishira bakizana mu babo no mu byabo barima bakimbura bavyara bagaheka batunga bagatunganira. Birashoboka gusa umwe wese naraba ico yokora kugira ngo ibiragi aba bana b'u Burundi ibi bikorwa bakoze tuhesha iteka bitubamara amazi. Umwe wese ahari icyo ukora cyose naba kwikora kuneza y'igihugu. Ukoze kuneza y'igihugu nawe urashikirwa kuri umunyene gihugu. Umwe wese rero azi kurota ahinduka avuga ati akane nagakosheje ngoma mpindure hameje tubona intwari zindi. Umwe wese ashobora kuba intwari hagira uwihebura ngo ntiyo bintwari mugabo kugira ubintwari umugenzi wawe mukuru umugore wawe cyangwa mugabo wawe cyangwa mwana wawe ni igihugu.